Il y en a donc bien du monde qui voit pas clair dans la salle d'attente de la clinique des yeux. Mais aussi, Dieu soit loué, il y a la clim. Nous entrons sur les balcons, dans d'étroites salles de bain, de chambres d'hôtel, montons sur des plateformes en mer, d'où nous plongeons, explorons des falaises, où nous nous griffons par hageons interposés. Nous entrons dans des pataugeoires, des petits et grands bassins, des galopins, des gendarmes, des demi qui sont des quarts, des pintes, des cartons de déménagement, de sales états, des états de sel, des salles d'attente, parce que tic, parce que méduse, parce que guêpe, parce que soleil. Nous entrons lourdement dans l'été sur des balcons qui cèdent. Nous nous tournons sans succès dans d'étroites salles de bain de chambres d'hôtel, sautons trop près des plateformes en mer, retournons dans des salles d'attente, observons les falaises qui s'érodent depuis des bars à tapas. Nous allons nous chercher dans les ajoncs. Nous nous trouvons dans l'entre-deux, dont nous ne voulons aucun et dont aucun ne veut. Par la chute, nous nous échappons. Nous entrons dans l'été d'un bloc. Puis nous le passons à nous ôter d'un doute comme on tente de s'extraire de sous le marbre. Sommes-nous déjà morts? Nous entrons dans l'été et l'été entre en nous. Nous entrons lourdement dans l'été et lui intimement en nous. Nous dehors, lui dedans. En nous accouchés et nous germinants. L'air chargé de particules indélébiles imprime son portrait sur le fond de nos poumons comme nous épongeons nos visages. L'encre déborde, transperce son support, coule et éclabousse le canevas de nos placentas, se superpose en cieux de traîne, déverse ses ombres dans les venelles d'Andrinople qui nous remontent au cœur. Les embryons se maquillent à la suie, pendant que nous suons en terrasse des cafés, sous l'homme rouge des passages pour piétons, dans nos raies de chaussée aux fenêtres ouvertes sur des barreaux, nos plates-bandes d'embouteillage. Les petits mimes marceaux renversés flottent dans l'eau contaminée du contre-jour. Nous les promenons. La haute lumière brûlée fait un bruit de grésil, frit la patine des rues et nos faciès enduits nous heurtent. Elle s'en va grouiller dans nos voies respiratoires, descend et se terre entre les plis des encéphales en développement, gros comme des termes. Lourd de fatigue, lourd de regrets, lourd de désirs saturés, lourd de fumée, lourd de passé, lourd d'horizons saturés, lourd d'oubli, lourd d'absence, lourd de présence en substance, lourd de carbone, lourd de plomb, lourd d'hydrocarbures saturés, lourd de dettes, lourd de peur, lourd d'objectifs ravalés, lourd d'usure, lourd de futur, lourd d'ossature, lourd de circuits saturés, lourd de chaleur, lourd de cendres, lourd de noyades, lourd de chair morte, lourd de rancœurs accumulées, lourd de tessons de peau cassée, lourd de solutions saturées. Nous, de lourdeur saturée, de mots, d'images, d'ego, de rage. Lourd de pages arrachées, lourd de chiffres gonflés, tronqués, de soustractions en plein visage, de dividendes d'humanité, lourd de promesses diluées, lourd d'additifs ingérés, nous de sang mauvais, nous de mercure, nous gonflés d'inhibiteurs de respiration cellulaire, nous embarquons sur l'été qui se renverse dans une mer d'huile. De Liège à Zarzis, 4h10. Mais la plage du casino jouxte salle de l'abattoir. Bagages déposés à l'hôtel, ouverts sur nos lits blancs, coup d'œil jeté à la vue du balcon, maillot enfilé, et nous courons nous baigner. Nous suivons la langue de sable en équilibre entre deux palmiers et nous enfonçons. Pieds, genoux, taille, poitrine, tête, liberté. Sur le rivage attend allongé un dromadaire harnaché. Sa bosse cache la palmeraie, villégiature en Méditerranée, nos orteils dans l'eau claire, oignons de mer, l'eau qui résiste à nos pas, raffermit nos capitons, les tout petits poissons, délectation, jusqu'à ce galet mou sous la plante des pieds, la rondeur flasque qui comble les voûtes, la corpulence d'un mammifère sur le fond marin, le sursaut, le cri d'effroi, les jambes qui battent à plein régime comme les pattes d'un canard à ressort dans une baignoire d'enfant, surtout ne plus toucher, surtout ne plus effleurer, le cadavre au sol, l'être humain noyé. De retour au sec, nous appelons nos proches, sanglotons et téléphone. Hoquetons, reprenons, hoquetons. Ne faisons pas sens, alors nous retournons filmer la scène, le corps oscillant dans le flou marin, en découvrons 3 autres, échoués plus loin.
Et c'est cette vidéo que nous montrons au personnel de l'hôtel de luxe, puis aux officiers de police, qui nous enjoignent avec fermeté de ne rien dévoiler à quiconque de ce malheureux incident. 86 migrants, personnes, hommes, femmes, enfants, ont fui la Libye et coulé au large peu après le départ. Trop de corps dans un seul canot. 3 ont été repêchés vivants. La mer recrache les autres au compte-gouttes depuis 10 jours. Les autorités ne s'étendent pas sur le sujet. Elles ont raison, nous sommes effrayés et amers. Notre Éden balnéaire ruiné. Nos vacances gâchées. Le tour opérateur est à court d'arguments, ne sait plus quelle solution suggérer. Une cellule psychologique est dépêchée sur place pour nous aider à laisser derrière nous ce lourd début d'été et reprendre goût au cocktail de bienvenue, offert tous les soirs par l'hôtel dans lequel nous sommes relogés. Les camions poubelles s'activent au loin, charrient les dépouilles anonymes et boursouflées jusqu'à une fosse commune que creusent et creusent et creusent les pelleteuses, soulevant des siroccos de poussière qui nous bouchent la vue et nous piquent les yeux.